מוצאי שבת קודש פרשת תולדות תשפ"א. אין וואכעדיגע סדרה שטייט ויגש וישק לו וירח את ריח בגדיו ויברכהו ויאמר ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו ה'. דאס איז פאר שישי דער פסוק וואס רשי ברענגט אראפ אז לכאו' איז נישטא קיין ערגערע ריח ווי פון די עזים, און מלמד שנכנס עמו רוח גן עדן, אז ס'איז מיטגעקומען מיט יעקב אבינו ווען ער האט זיך פארשטעלט צו נעמען די ברכות פון יצחק, איז געקומען א טעם פון א ריח פון גן עדן. ריח בכלל איז דאך א רוחניות'דיגע זאך, ס'איז נישט א זאך וואס מ'עסט, איז א ריח איז מרומז אויף רוחניות'דיגע ענינים. כריח השדה אשר ברכו השם, שנתן בו ריח טוב, וואס איז דער ריח טוב? שדי תפוחים, אזוי דרש'נט די גמרא אין תענית. אז מען קוקט די גמרא טאקע אין תענית, זעט מען אז די גמרא אין תענית כ"ט עמוד ב' ברענגט אראפ די גמרא, כריח שדה של תפוחים, אז דאס איז געווען א ריח מריח כריח השדה, דרש'נט די גמרא תפוחים, און תוס' זאגט דארטן אויפן פלאץ, דאס איז אין כ"ט עמוד ב' אין תענית, זאגט ער, יש מפרשים תפוחים כריח אתרוגים, אז די ווארט תפוחים דא מיינט מען נישט אן עפעלע, נאר מען מיינט טאקע אן אתרוג, אז דאס איז די טעם וואס איז וואס איז געוועזן דארטן. די מהרש"א אויפן פלאץ רעדט אויכעט ארום אביסל וואס איז דאס געוועזן די תפוחים, ער ברענגט אראפ תוס' וואס ער זאגט אתרוגים, נאכדעם ברענגט ער אראפ אז אז ס'איז גאר אריינגעגאנגען פון די בגדים וואס רבקה האט אנגעטוהן ריח בגדיו, איז דאס איז געווען אין גן עדן ביי אדם הראשון, און ממילא זאגט ער אז די בגדים האט געשמעקט פון פון א טעם גן עדן צו די אתרוג, און ער מאכט א גאנצע שמועס דארט אין מהרש"א צו דאס איז געווען אדורך די פירות אדער צוליב די בגדים, צום סוף פירט ער אויס אז די זכות יעקב אליינס האט גורם געווען ס'איז געווען א גן עדן טעם, און ווען איידעם און ווען עשיו די רשע איז אריין געקומען איז געוועזן א טעם פון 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 גיהנום נישט פון פון דאס. די זיידע זכותו יגן עלינו אך בתבואה אויף אויף דעם פסוק דא אויפן פלאץ ריח השדה זאגט עס איז דא צוויי בחינות ס'איז דא א בחינה פון תורה און ס'איז דא א בחינה פון מעשה אזוי ווי שמים וארץ מסתמא מיינט ער די שמים גייט ארויף אויף די תורה'דיגע זאך, און די ארץ גייט ארויף די מצוות מעשיות וואס א מענטש טוט, דאס איז די מעשה המצוה. למשל זאגט ער, אויב ס'איז דא א מצוה אתרוג, די אתרוג פון זיך אליינס האט נישט קיין שום קדושה, אבער א מענטש איז מקיים דערמיט א מצוה, אן אתרוג פון די ארבעה מינים אין סוכות, גיט ער אריין די מצוה פון הקדוש ברוך הוא, און בזמנו גיט ער אריין א טעם קדושה, דאמאלס איז ער גרעסער פון די לימוד. אז אז ס'האט א קדושה, אין פרשת כי תבוא אויך זאגט ער עשיתי אשר צויתני ככל אשר עשיתי אשר צויתי דארטן ברענגט אך בתבואה אין פרשת תבוא אז די אז די מ'מאכט א מצוה ווערט עס א חפץ פון די מצוה ער שמועסט דארטן ארום אין פרשת כי תבוא אבער על כל פנים וואס איז נוגע אונזער ענין דא איז קומט אויס א חידוש אז איך טוה די מצוה אין א געוויסע וועג איז עס מער פון לערנען פון די מצוה נאר די מעשה מצוה ממילא זאגט ער אזוי ווי א פעלד בעצם האט עס נישט קיין שום טעם נאר א מענטש פלאנצט איין און ס'וואקסט ארויף קומט ארויס א טובה ווערט ארויס פון די פעלד פירות און מ'האט הנאה דערפון אבער די עצם פעלד איז א דומם. יעקב אבינו זאגט האט יעצט עוסק געווען אין מצוה מעשיות פון כיבוד אם, כיבוד אב און אם די גאנצע ענין, ממילא זאגט ער האט ער דאך מבטל געווען פון די תורה, האט אים געענטפערט יצחק ריח בני כריח השדה שברכו השם, אז איך שפיר דא א טעם פון א מצוה, אזוי ווי אן אתרוג שפיר איך די טעם, אז די אז וואס ער האט אים געברענגט די מטעמים איז געוועזן אזוי ווי אן אתרוג, און ממילא די אתרוג איז א טעם פון די מצוה, קומט אויס אז וואס רש"י זאגט דא און וואס די זיידע זאגט דא איז הא בהא תליא די צוויי זאכן, דהיינו אז וויבאלד אז אמאל איז א מדריגה פון טוהן די עצם מצוה איז ברענגט אריין א טעם פון גן עדן, און דאס איז וואס דער רש"י זאגט אז אז די זאכן איז, ממילא די מהרש"א מיטן זיידנ'ס ווערטער מיט די תוס' ווערטער. מיטן רשי דא אויפן פלאץ איז הא בהא תליא אז אז ס'לערנט אונז דא אז די מעשה המצוה שטייט אמאל גרעסער ללמוד ללמד לשמה לעשות, די ללמוד איז זייער חשוב אבער ס'דארף אנקומען צו לעשות אז מ'זאל טוהן די מצוה און ממילא קומט מיט א ריח טעם גן עדן, איז וויבאלד יעקב וויבאלד יצחק אבינו האט געשפירט דא אז ער קומט דא אריין יעקב אבינו מיט א טעם גן עדן האט ער שוין געוואוסט אז דאס איז א העכערע זאך, האט ער פארשטאנען אז דאס איז נישט עשו, דאס קען נישט זיין יעקב, דאס קען נישט זיין עשו, נאר דאס דארף זיין יעקב, ממילא האט אים ווילינג געגעבן די ברכה, ווייל שפעטער שטייט דאך גם ברוך יהיה ווען ער האט גערעדט צו דעם, וואס איז דער פשט? ער האט דאך שוין געוואוסט דאמאלס אז אז ס'איז געוועזן, נאר דער תירוץ איז, ברוך איכא במומא, ער איז געקומען מיט די חכמה, וואס איז די חכמה? אז ער האט פארשטאנען אז נישט נאר תורה אליינס איז, נאר תורה וואס ברענגט צו א מעשה, טוט אויף און ס'ברענגט א טעם אין גן עדן אין אלע וועלטער, איז די אלע זאכן זענען פארבינדן. שפעטער דארטן אינעם פסוק שטייט דא, פסוק ל"ג, ויחרד יצחק חרדה גדולה עד מאוד ויאמר מאיפה הצעיר הציד ויבא לי ואוכל מכל בטרם תבוא ואברכך ואברכך גם ברוך יהיה ואוכל מכל, זאגט רש"י מכל טעמים שביקשתי לטעום טעמתי בו, אלע טעמים זאגט רש"י וואס איך האב געוואלט טועם זיין אין דעם עסן, דהיינו וואס יעקב אבינו האט צוגעשטעלט פאר יצחק אבינו, האב איך געקענט שפירן. וואס מיינט ער דא צו זאגן? וועלכע טעמים? לכאו' איז דאס געווען א רוחניות'דיגע מאכל, ס'האט געהאט א גשמיות'דיגע אפקלאנג, אבער די יסוד איז געוועזן א רוחניות'דיגע זאך. איז דען דא אן עסן, א גשמיות'דיג עסן וואס מען קען האבן אלע טעמים? יעדע עסן האט דאך באזונדערן טעם, אבער אז איין עסן זאל זיין כולל פון אלע טעמים, דאס דארף, דאס ליגט אין דעם א רוח, א רוחניות'דיגע כח. איז וואס איז געווען די כח? די כח איז געוועזן, די כח איז געוועזן, קען מען זאגן אז דאס איז געווען א בחינה פון מן. ווען שטייט ווען די אידישע קינדער האבן געגעסן מן, מן איז געווען מעשה ניסים, און מ'האט געשפירט אלע טעמים, וואס איינער האט געוואלט שפירן א טעם פון פלייש, פון קאמפירן, פון וואס, מילכיגס, פליישיגס, אלץ האט ער געקענט שפירן, איז וואס איז די פשט פון דעם? אז ס'איז דאס א רוחניות'דיגע כח מיט א גשמיות'דיגן אפקלאנג, איז די זעלבע זאך דא איז אויכעט געוועזן, די דער מדריגה וואס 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 יעקב אבינו מעשה אבות סימן לבנים וואס וועט שפעטער זיין, דאס איז געווען די כח פון יעקב אבינו, ער האט געגעבן אזא עסן ווי יצחק האט טועם געוועזן אלע טעמים, האט ער פארשטאנען אז דאס איז א העכערע עסן, און דאס ליגט נישט נאר א גשמיות'דיגן טעם, דאס ליגט א רוחניות'דיגן טעם, האט ער פארשטאנען דאס מוז זיין יעקב אבינו, נאר יעקב אבינו קען האבן אזא כח צו ברענגען סארט עסן, א דוגמא וואס איז שפעטער געוועזן די אידישע קינדער מן, דאס איז די פשט, ממילא האט אים געגעבן די ברכה, ער האט פארשטאנען אז דאס איז די כח פון יעקב אבינו קומט אים ברכה, און דאס איז הא בהא תליא וואס וואס מען האט פריער גערעדט די אתרוג, אז מען טוט א מעשה מצוה איז די טעם גן עדן ליגט אין פון אן אתרוג, וואס אין אתרוג ליגט אויכעט א העכערע טעם, ממילא האט מען זוכה געווען צו די ברכה, זאל די אייבערשטער העלפן אז די ברכות פון יצחק אבינו וואס איז געגעבן פאר כלל ישראל, פאר יעקב אבינו, זאלן אונז באגלייטן, און ס'זאל אריינקומען ברכה, הצלחה, און אפגעהיטן ווערן פון אלע פגעי זמן, און משפיע זיין השפעות טובות בגשמיות ברוחניות, זאל אונז רומם ווערן קרן התורה וקרן ישראל וקרן משיחנו בימינו אמן.